Henry M. sa Morning Hirit. Tutok lang sa DZGB. Oo, nagahas na banggi. VP Henry ka DZGB at Idol Meet. Demang Parerero. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Good morning, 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 good morning. Come on, everybody, everybody, everybody. Come on, everybody. Good morning na Pilipinas, mga Bicolano, saan man na parte kan mundo. Posta lamang po sa tuyang may mga birthday ngunyan. Haberday, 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 haberday. Kumusta lamang po, aldaw ngunyan na Martes dapit sa 18 na kan bulan na Hulyo. May laog na po sa trabaho. May laog na po mga tugang sa mga opisina kan gobyerno. Gabos-gabos. May laog na tabi. Kumusta lamang po sa tuya ng mga kababayan. Sa bilog na probinsya Kanalbay, i-text na po sa inyong mga birthday greetings in the morning. Digdi po mga tugang sa tuya na programa. Sa tuya tabing numero na pwede nindong apudan 0928-777-5548. Sa tuya tabi na mga numero na pwede nindong paabutanin mga reactions, mga greetings sa sinibapa. Mga tugang 0966-203-0034. Yan po sa tuya na magkuhan ha. Yan tabi sa tuyang mga numero na pwede po nindong i-text o kaya mga tugang iba pa niya to na mga informasyon ngunya na pag-aaga pwede pong ipaabot yan sa pagi po kan DCGB News Online. Chat lang po duman. Pag nag-chat duman, mababasa tabi ang kasatuyang mga pagkiriba asin mga tugang presto sa inyo pong samuyang maaraman tabi an sa inyong mga concern sa siyang po mga tugang ihilingon mi kung pwede tabi na may diskuter mga tugang didi po sa tuya na program. May mga birthday ngunyan, haberday, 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 haberday. May mga travel, ingat-ingat po sa pagmamaneho, mga nakatutok, mga tugang dyan. Kumusta po sa tuya ng mga travelers? Magandang morning sa mga nakatutok tabi sa WGB. Mga nakatutok, mga tugang sa WGB 106.9 dyan po sa Tabaco City. Magandang morning. Welcome mga tugang sa programang Morning Hirit. Ngunyan po ngaldaw na ini. Judah Pulis sa Technical Department sa Luwas Mega Force Patrol. Sa panginot po ni Jimmy na salitan sa tuyang Chief Reporter Alar Mario Jomar Bien, Josh Babino, kasabay po kasabay mga tugang si Jasmine Baloloy, Siring Mantabi, Newsroom, News Director Martin para po sa mga bareta sa Lado National. Alright, Ramon Tadawan mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Kaiba mga tugang ang Mega Force Patrol Alar Mario nasa linya. Good morning Paringal. Good morning Padeng. Sagod baman sana sa papod. Ang ibang politiko poon sa barangay level pasiring sa LGU manungod sa issue kan Aleco. Digdi sa Legazpi City kasasaro ang liga kan mga barangay inimbitaran ang Aleco para ipaliwanag ang kausa kan sunod-sunod na mga brownout. Kan sarong bulan man si Legazpi City Councilor Iggy Ohano nagkaigwamanin lakdang sa sanggunian panglonsod na imbitaran ang Aleco tanganing masabutan kan publiko kung natata sige sanaan brownout. Siring sa dating kasimbagan maluyan supply dahil ruluma na ang mga gamit kan Aleco na dapat na ini magkasaralidahan o kaya madagdagan ang mga substations.
sa provincial level, dahil pa man nag-iimbitar ang sanggunian panalawigan sa Aleco, nalagad si Gobernador Attorney Rex Lagman, may plano man na imbitaran ang mga alkalde para paguroronan ang problema sa pangkan Aleco. Ang mga aksyon na ini kan ibang politiko di dangog sa nakan Aleco, ora pa man konkretong aksyon. Yan pa rin ang bongkaras kan informasyon digdi sa lawas. Alarmario, DCTV. Thank you, Paringal, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Pasok. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, mag-ingat sa mga nag-withdraw nin kwarta sa ATM dahilan sa tigdi sa kinubatan, may nabiktima na. Ako nga ni date pa, ang sistema, isusungal mo baga ta BP an ATM card, sangimot kan ATM machine. Mapropindot ka, kan kumpiraan sa imong withdrawon. So mga propindot na kuandigdi, so button, parte kan proseso. Ang problema, may pagkakataon na dahil man nagluluwas ang kwarta, tapos na sa proseso. Hanggang sa ilinuwas na kan machine, so card, nagpipinsar ka, failure so sa imong transaksyon, mangaman-ngaman, nakaluwas so card, nakahali ka na, ay nakaluwas na so card, na nagkapira ng minuto, wara man ni nagaluwas na kwarta. Ang nangyayari, maisip ka na maghagad asistensya kung may gwardya sa tangod kan bangko. Mahapot ka sa kunata dainin kwartang nagluluwas. Maray nga ni so gwardya, honest man tabi BP, ma-pull out na nga ni ako. Tawara man niya ako nagluwas ng kwarta, nagpartindog na ako. Sabi kan kwardiya, kan papahali na ako. O, nagatutot na baga ngaya. O, ito na sa kwarta mo ngayon, naguldot na. Oo. Niya ako, dili nang marayan kwarta mag-abot. Oo. Igwa nga ni ngaya kan dyan na biktima, na arog man kan kito nangyari BP, nagluwas na so ATM card. So kwarta aluyon luminuwa sagkod na dahil nakatagal ang paguna failure so transaksyon. Binayaan ta BP, may nakapila man. Di naghali na tanagidali gayon, naglunad na sa motorsiklo. Saka luminuwa so kwarta. Ay jackpot, ismail. Dahil naman nagsunod na matransakuta na, binulnot na sa naso kwarta tabi bibi. Nagbalik man so inot na may sadiri kan ATM, tan nagtransact din sa ibang ATM machine. Bawas na, nagbalik. Ay nga sir, nagbawas nga sa kwarta. Na-withdraw. Kwarta. Na-withdraw pa lang. Na-withdraw pa lang sa pinot ng pinag-withdraw. Nagluwas sa kwarta, nakatalikod na siya. Dahil na nasusog. Tiday may man dahil na ngayon masusog. Tiday man nagtransact na, binulnot na sa nasa kwarta. Sabay hali. Di nangyari, tiway. Ano yan? Motibo kan ibang tao o machine failure? Sa machine, bipita ko nga ni, ako naglunad na. Ako nangyari man sa kuya, pag di nagluwas ka aloy na, di ka maghali, sa basta linawa niya sa card, di mo pagbayaan ng ATM. Nya minsan sa binayaan mo, kung dae, apulon mo sa gwardya, may mag-gwardya yung naka-duty baga sa mga bangko, o kung saan dyan. Ikon iyan, ano yan, re-report tulos, tapa minsan man ang dili iyan, ang pagluwas kang kwarta. Basta ang queue dyan, pag linawa sa card mo, sigurado marilis ang ikwarta.
Nya. Kung dahil man mag-release, dapat may ibang tao na magbantay, mai-report sa nagbabantay. Nya masupugon man baga kung may mga nakapila, nagparatindog ka sana bakit? dyan sa konde. Oh, ano mo lang kasupugan mo? Ano import? Istorya mo sa internet, nagluwas natin sa kwarta ko. Ikuan mo, igwang nangyari ka nito sa rong bangko, sumabay na nakaino sa kwarta. Ang nagluwas nga sa kwartang pigwidro ko. Araw ka. Di, siyempre, karapatan mo nga wala taba, kalunguwas itong wara ka na rimati ka. Amo, nagluwas ta BBP, sakay na ako sa motorsiklo. Oo. Maringan ni sa gwardiya, honest. Oo. Alat-alata Di na ngayon, pagbayaan yan. Di pagbayaan yan. Pag basta linaw ang card mo, nung ka na pagbayaan mo unless na ma-report mo sa gwardiya. Iyo man ang gusto nangyari sa ko. Sinyal iyan. Iyan. Nakiistorya ako sa gwardiya. Nagtutot na ngayon, igwa ito. Ayo. Binalikan ko, igwa man ang gaduminol sa tabi, BBP. Iyo. May delay pa minsan. Ta siyempre, baka kung withdraw mo na kulon, napapagal sa machine magbilang. Ngunyan, kuhan. Kaya dapat bantayan yan. Igwa na nga dyan na diskwido. Iyo, totoo yan. 10,000 nga ya, so withdraw kan lalaki. Nagbalik so lalaki. Nag-withdraw kayo sa iba ng ATM machine. May failure ngayon. Dahil nagluwas ngayon. Dahil man yung napigaturo-tok-tok kayo. So, ngimot kan machine. Nagaluwas. Iyo. May nakapila. Sa kaluminos, binulnot ka nakapila. Di na nasusog. Kinukuna ka nakapila. Yes. Iyo ba At least leksyon inita, BBB. Na kung araw kan ilinuwa na sa ATM machine, alaton mo. Di pagbayaan. Problema Kapag yan. binayaan mo, may nakasunod sa imo, Tapos, bubulnot ton ito. Dahil na ito matransakta, BBB. Dahil na yeah. masususog kung sisay ito. unless na honest na kasunod si mo. O Nabihira. baka kung pigigibuan, baka may mga kapilyuan naman si iba kung paano gigibuan na madali ang release, ang luwas. Inda. Di ko aram kung sa inya. No? Pero sa iling ko, machine ko yan eh. Machine problem yan. First time ko ini na-experience ta, BBB. Pasalamatan ko sa gwardiya. Sa gwardiya, honest to goodness ta, BBB. Halat-halata ngaya. Matunog ngaya. Pag nagtunog, Atayo. to na ngaya. Amo na to. Balikin na ngaya. Maringaning, wala sa ako nakasunod. Iyo. Nangyari yan sa kuya man, mga siguro mga 30 seconds. Mga 30 segundos. May time talagang haloy, magluwas ang machine. Nya po no daw, dili. Sa bagay, dili nga Kung ni baga kaya yan. pagtawo. Ang machine baga, saro sa mag-example kang AI. Yugod mo na ang machine magbilang kwarta. Siguro, pagalman sa kaaluya nga kabilang, baka nagkarelibon, sa kadakulang ka nagkukuha, ang pag-compute niya, baka napapagalman siya. Di, man, tamay na experience na ba ako kay ito na nag-transact ako, wala man ay nagluwas ng kwarta. Oo. Dahil talaga nagluwas ng kwarta, maghapon kang kahalat, dahil nagluwas ng kwarta. Ibang kwan ito, ibang kaso. Iba man, niya ko, yugay na naman nangyari, masusog-susog naman ako kani sa bangko. Pero, irak ng Diyos, nakalusot ako, Yes, iyan ang kadipisilan ko yung kan high-tech. Dapat i-estudyaran mo man ta, BBP. Nag-failure man na yan. Computer-generated bagay yan. So, pag na-timingan mo, rimate. Iyan nga ni baga na machine, na ATM, na card na yan. Paminsan, dahil napabasa, kan machine, iga baga dyan kigari silver ang color, sa naatian yan, pag may naation yan, dahil nakukuhan. May ATM machine na. Ang kuwang ka yan, ang solusyon ka. So, eraser baga kang lapis. Python mo kang eraser kang lapis. Sa card ko, dahil na nababasa, dumi naman ako sa bangko. Ang gini mo kang taga-bangko, kinuskos na kang eraser kang lapis. Mati na nga, sir. Mati na, solve na naman. High-tech, nagagamit pa kan so Eraser kang lapis. di lapis pa pala. Eraser ka. Sabi na ation man ito na ganito. Sige. Yan ta, BBP. Sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Thank you, Jim, sa report. Ako yun niyo. Then pen me failure so ATM. Then pigbabasa na. Di ba naman ako sa bangko, kinusko sa nakang so eraser kang lapis.
Mati o nangyay pa nung sir, sa kalun, nagati man. O, di mati. Pagkatan, tinisting ko yun, ha? Tunay ba ka? Hello, good morning. Yes, sir. Maski sa tao baga, pag urang na baga, aloy luwasan. Ang masin baga, pag urang ng masin, aloy naman luwasan. Iyon na nga, nagkakuha naman, nag-failure naman. Kaya sa makina, pag urang na ang makina, aloy na. Iyon na talaga, may problema na. Oh. Latoson takang sarawayon, pagkagagasay mo nin mahal na Diyos na. Balbalang ko yun na. Why? Mana, pagkagagain mahal na Diyos. Kumusta po sa tuya na mga, i-text na po sa mga birthday greetings ha, sa 0928-777-5548. May mga travel, ingat-ingat lang. Dapat po ma-inquire mo na bago maghali. Iyo tama. At ay basta pag iyan ang ATM mo luminuwas diyan sa machine, sunod kan may ma-release mong kwarta. Kung daiman, dapat na ma-report bago ka maghali kung may mga dapat reportan. Di ba? Good morning, Kuya Hen. Thank you po sa load. Okay na to. Okay, hi daw kay Alex Maravillas. Algie ng Kamalig from Ver Maravillas. Salamat po. Biometric. Ano ni mahiwagang tanog ini. Nagrelaw bago po maghali, inquire mo na if na debit o debit o dai. Yan. Ang problema kung nag-withdraw ka baga na banggi, di ba? Nag-withdraw ka na banggi, nag-withdraw ka mga tugang na alanganin sa oras dahil nagkinagbabantay, then basta-basta ma-check kung ma-debit. Pero pag liwinawas, magkuhan ka dyan, mag-balance kuhan ka, mag-balance diyan mga sa machine, nakaka-balance, diba? Balancing query. Yan. Good morning, reaction po regarding sa report. Dapat po, before mag-withdraw sa ATM, dapat mag-balancing query muna. Pag nag-withdraw at walang cash na lumabas, dapat mag-balance inquiry uli para ma-verify kung na-debit ang transaksyon. Pag na-debit, inform mo agad sugard. Yes, yung pagkali. Tama ka po. Tama ka po dyan. Ako ugali ko na baga ako mag-withdraw, i-balance inquiry mo muna. Tapos, pagka-withdraw naman, ma-check ka naman kan, mahaga daw kiresibo sa machine. Kung pera talaga, kung tama sa deduction, kambang ko, di ba? Thank you po sa reaction. Nyata po, may minimum mandatory contribution kami digdi sa DPWH. Bawal po kami receive donation, sabi kan civil service. Ano pong, what do you mean by mandatory contribution? Bawal po kami receive donation, sabi kan civil service. Ano pong sabihin mo kan may mandatory mandatory donation ka mo? Ano sabihin tabi? Ha? Paki-clarify daw tabi. Taba ka pwede tang maging topic ini. Pwede po kami ma-inquire sa DSWD kung noari na po ang payout kan social pension kan mga senior. Wala po kayo pambakal maintenance. Maabot na sana po yan. Tagari may pigbabalidate sindang mga data ngunyan. Ang release pa lang kam, bako man per quarter na. Half per sem. Ang release pa lang kayan. Kada interview ko so DSWD. Halata-lata lang po nito. Taso mga listahan, pinagbe-verify na kaya may mga social pensioner databi na bako naman kwalipikado. Pero igwaso pigsuportan kan mga aki, etc. Kaya nag-double check tabi kan sa indang record. May camera po ang mga ATM. Kaya pwede po masusog kung sunag ko akang kwarta. Pwede ma-request sa bangko para ma-review. Pwede, di ba? Igway man ang gadiyan. Yung mga paghampang mo sa machine yun, may camera dyan. Ilingon mo, tayo dyan yung camera sa ampang. Nakatutokan sa pandok mo. Unless na pandok mo, nakamaska o nakakalo ka o kung ano. Pero, yan po na mga ATM talaga, mga tugang, may camera yan sa ampangan mismo kang machine. Yan. Listening from Guyam, Kamataysan, Legazpi, Chat Lisa Cardel, and Tata Jaime Del Mundo. Maray na aga. BP tabi sa ATM bago magsaksakan card mag-orasyon ngo na tabi. Good morning. Latuson ta ka dyan.
Joker na. Sarawayon ka, amigo. Marinaga. Orasyonan mo una sa machine. Bueno, mga tugang, aramon muna natin ang mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Director Mar de la Cruz, alas 5:35 na, sa 36 na oras po sa Pilipinas. Good morning, Paring Mar de la Cruz sa newsroom. Good morning, Pari. Go ahead. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantaba. I-headlines ko niyan. Kundi nagpakarga, rimatika. Iyo, pira. Gasolina, 85 Salbatana. per liter. An increase. Diesel, 1.75. Ay, Salbatana. Bata na palingaw ako subanggi. Kerosene, 1.90. Oh, 21 minutos sa sana ma-adjust na. Unos, nagulpe. Maabot sa dosa di. Halos nabawi, so rinulbak na daw ang simana. Iri dali sana kita. Dali sila. Iri dali sana kita. We one time sana kita. Alright. Oh. At sa ibang mga headlines, nakauli na sa nasyon ang 21 marinong Pilipino na nailigtas gikan sa pambubomba kan Houthi rebel sa Red Sea. Oho. Mantang 21 tripulanteng Pinoy na nakaligtas sa pambubomba, makakaresibinin o kaya nagresibinin tig 200,000 pesos Aha. kada saro. Mm. Comelec nangapudan sa publiko na bantayan ang mga kandidatong nagigibon ng premature campaigning. Mm. Banggaan kang barko kan China as in Pilipinas, kautikan sa Armed Forces of the Philippines. Ano da? Ewan nga totoo ito. Nabanggaan? Oo. Yan dito. Tikmo sa nito kan China. Grabe may nagirib. Imposible man ang ganito magkirecord na nagbanggaan. Basol kan China. Kasalan nga kan barko kan Pilipinas. Hindi naman palang kinangyaring banggaan. Sabi ka nga, pinay mga totoo ito, Otek. Ay napangyari sa Maoraro. Ano na iya? Malibungo na di. Malibungo na. And sabi nga sa rong political analyst, ang pag-igpit kan China sa West Philippine Sea, ikakaraot kan imahe kan China sa bilog na kinaban. Oh. National Privacy Commission nagpatanid sa mga nagpi-flex o nagpo-post ng circumcision o pagtatak sa social media. Oh. Gari rin man pwede yan. Gari marauton man. O lalo ngayon kon minor de edad. 21 kaya totoo o kaya tulong OFW na nagadan sa Sulu o sa Kuwait sa Pilipinas na. Yes. Naiuli na. Susaro, bigyan na pa. Maritime Patrol sa West Philippine Sea, iba ka padagos kan Philippine Air Force. Mantang mga naaprubaran na proyekto gikan sa foreign investors sa minabot na sa kantidad na 640 billion pesos sa laog sa 5 bulan. Department of Energy dapat pugulan ang power hike as in panimbago ng mga palpak na power companies sigon ban kay Senador Ontiveros. Suspended pang ban Mayor Alice Goo nakatala ng sangatanin mga kasong human trafficking ngunya na si Mana sigon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission. Yang BP ang mga headlines ko niya na pagkaaga dito rin po kayan 6 o'clock, 7 o'clock medyo newscast kan DCGB. Apit po yan kan PYS Enterprises sa napon na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldigan sa Orset, Legazpi City. Basta radyo PYS niya yan 24/7 connected ko mo maski daing load. Ang PYS Enterprises liti mo as in genuine na dealer nin mga garantisado as in mga matitibay na mga klase ng kabus na klase ng communication equipment. Sisilbi ba no nagtao man ng garantisadong serbisyo sa Lambang Ciudadano. From News Base, Mardela, daing iba. Good morning. Thank you, Paring Ma. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines kan mga bareta. Ngunya na pagkaga. 20 o 19 bago mag-abot ang alas 6 nin aga sa Morning Hirit. Jasmine Baluloy nasa linya. Good morning, Jasmine. Yes, good morning, VP. At sa tuyang mga paraantabay. Nata daw ta maski may patanid na ang PSO Legazpi, may kinaaraman sa overcharging kan mga tricycle driver.
kung saan dapat na magsunod sa fair matrix ang mga ini, igwaman sa giraray ng mga oportunistang tricycle driver na grabe ang pagsingil. Siguro, bibase man kay ni VP sa tindog kang masakay, kaya ang pag-charge man kan pamasahe, sobra man, may nakaabot kaya sa tuyang concern na sinda nagsakay haling rotonda, pasiring sa Gaisano, ang singil kan driver, sanggatos pesos. Kung matatandaan ta sa mga gustong mabago asin tawanan ng solusyon kan PSO Legazpi asin ni Vice Mayor Bobby Cristobal iyoan maali na kuta na ang pag-apot sa masakay ki ika piratabi ang tao mo o pirapuan bayad mo paduman dahil may fair metrics nga ni, na inaapod da VP. Nata daw kaya ang ibang tricycle driver na dadamay sa ibang mararay dahil oportunistang maray overcharging pag inatawan ki mo yang bayad murusot pa VP na dapat mabago na kuta na ta dyan sa laog kan tricycle driver base sa obserbasyon taman VP igwa dyan na nakaupot na sticker kung saan pwede mong ipaabot ang concern mag-usip kung igwa kang bako maray na serbisyong na eksperyensya. Kudi nata daw iyan DP, dai man giraray na susunod, still existing ang cases ki overcharging digdi sa Legazpi. Yan ang dagdag na Pag-arog impormasyon. dapat maging mitikuloso nagsakay. Pag hinagadang gig overprice, automatic nagigibuhon, picturean mo ang tricycle o plate number, pwede mong ireklamo yan. Dapat maging vigilante kita. Kung dahil nadadara yan, kan pakisuyo, kita ng mga pasahero, dapat na magiging vigilante dyan. So, ang gigibuhon, picturean sa tricycle, kung sa plate number, i-report sa pulis o sa PSO. Nahanap ang kang PSO. Galing matapos ang problema, takon bako kita na mitikuloso, walang mangyari dyan. Diba? Tapos, pag nadako pa ang tricycle driver, yan, saka na naghibi-hibi. Yun kuwang kaya yun nangyari kaya. Okay, sige. Opo, iyan ang mga dagdag impormasyon. Hali sa luwas. Jasmine Baloloy, Mientras tanto, Joshua Bino, nasa linya. Joshua, good morning. Come in. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Kadagdag man niya itong bareta katakod kan pag-obserbar kan idil adhang ngunya na taon. Binisita asin nakipag-meeting man si Police Brigadier General Andre Dizon, ang Regional Director kan Police Regional Office 5 sa komunidad kan mga katugangan tang Muslim digdi sa Muslim Islamic Center na yaon sa Barangay Orosite, Legazpi City, Kasuodma, Hunyo 17, 2024. Sa iyang mensahe, minibid ni Dizon ang importansya ka nasabi ng selebrasyon kung saan sigun sa iya ang pagdiriwa o ining idil adda nagpapagiramdom sa gabos kan importansya kan sinserong pagtubod asin ang pagtalikod sa pagiging makasadiri. Katakod kan pagbisita ni Dizon sa nasabi ng komunidad, siniguro kay ni ang padagos na pagserbisyo kan mga kapolisan, kan Police Regional Office 5, nin warang tigpipili asin wara nin tigkikilingan. Katakod kay ni pinuri man ni Dizon ang komunidad kan mga katugangan tang Muslim di sa Rehiyon Bicol, barakan padagos malindang kooperasyon asin pakikisumaro tangani epektibong magibok kan mga kapolisan an sa indang trabaho katuwang an gabos na mga members kan komunidad sa pagmantenir kan katrangkiluhan sa rehiyon. Katakod kan pagbisita asin pakikisumaro kan mga kapolisan sa selebrasyon kasu Udma, nag-distribute man ini ng mga grocery packs asin bagas and katakod kay ni BP Henry sigun kay Dizon padagos an dedikasyon kan Police Regional Office 5 sa gampanon kay ni na padagos na makipagtabangan
sa Muslim communities asin sa iba pang mga sektor sa bilog na Bicol region tangani na nga mamantenir ang katrangkiluhan na mataninong na rehiyon Bicol. Yan DP, dagdag na istorya halili sa lawas. Joshua Bino, PCTV. Thank you, Joshua, sa report. Mientras tanto, dumang kita mga tugang kay Jomar Bien. Jomar, good morning. Pasok. Salamat, VP Henry. Good morning sa Parantabay. Sa dagdag na bareta, sarong sultero digdi sa siyudad Cantabaco ang natigbas sa braso dahilan sa pakiaram kini sa pasuway nin ibang mga persona. Ang biktima na si Mark, 20 anyos, soltero, residente kan Barangay o Sitio Maliktay, Barangay Hacienda San Miguel Island, Tabaco City. Basado sa informasyon na nakuha kan DCGB News, kasudmang hapon, ang suspect na si Jonathan, 33 anyos, trauma, residente man kan kaparehong barangay. Kapasuway kay ni ang sarong persona duman sa saindang barangay na may sadiri kan mga manok na pinagsasabing pirming namimirwisyo duman sa mga pananom kaining suspect. Nagpapasuway ang suspect asin itong may sadiri kan mga manok kan mag-intraman sa pasuway ang biktimang si Mark. Sa investigasyon kan Tabaco PNP nagluluwas na nagkaigwani na mainita na pasuruay, sundo na ang biktima buminunot kan sa iyang tabak asin tinigbas ining suspect pero nakalikay. So suspect bunot man kan tabak niya, tinigbas itong biktima na tinamaan kan tigbas digdi sa totoong parting kan sa iyang braso. Napundo man tulos ito dahil ang suspect diretsong suminorender na duman sa kay Barangay Kagawad Boticario, mantang ang biktima dinaradigdi sa mainland, particularmente sa Siga Memorial District Hospital, pero ipinag-transfer dyan Kasubanggi sa BRTTH para sa magkakanigong medikasyon. Mantang ang suspect iyon matapos mag-surrender sa barangay officials, pinag-turn over naman sa Tabaco PNP. Yan, BP Henry, ang informasyon basali rigdi sa Blatter kan Tabaco PNP, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit, 10 minutes bago po magabot ang alas 6 nin pagkaaga. Aram daw nindo mga tugang kung gura no daw ka nutritious an avocado. Sigun sa pag-aadal, ang avocado, iga po yan in 740 calories per edible pound. Kunhain, 22% kaini ang oil. Ang second highest percentage nin oil sa anuman na klase nin prutas kumpara tabi sa olive oil. Ini po mga tugang may thiamine o thiamine, riboflavin, vitamin A nin hanggang sa 2% na protina. Hindi pala na no. Ang second largest tabi na prutas mga tugang after kang olive, iyo po ang avocado. Kapalan iyang kit 22% oil kada sarong avocado. Grabe, ano? Oil databi, mga tugang saro baga kaya bagang igabaga kinababakal na olive oil. Pero databi ikadua dyan, mga tugang an avocado. Pero ang hapot, nata daw ta an avocado, ang pisog day pigahalon. Asa na ayon. Ano santol baga? Deng siram pag day mo pigahalon nahalon ang pisog. Lalo kung saraday. Pag day mo nahalon ang pisog, deng siram ang santol din. Sabi dakang, ika nga sabi dakang gurang, ika nga yan
Grabe ka ngaya. Pirmi ka ngaya mata nga na nag-uuli. Ha? Mata ngaya, kaya mo na yung humalon kipisog kisantol. Sabi da kang iaki na daraga. Isis nga si may mahapot pa. Abokado nga na ngayon may kaya na santol pa. Yan po ang mga dagdag na kaaraman. Mga tugang sa morning hearing. Ngunyan pungal daw. Pangyari. Dili po sa DCGB tungkol po sa abokado. Paningit sa morning hirit. I-text na po ang mga bird. Ay, gari ko akong nabasang rawit-dawit ni Pading Ray. Ayun na, nabasa ko na pala yun. I-text na, ay, Nongs, amigong Nongs, maray na aga tabi sa imo, kumusta? Nongs Meat Shop, maray na aga busing, kumusta tabi, ha? Ang sa tuyang amigo dyan sa Nongs Meat Shop, ha? Kumusta na si Chat Nena? Long time no si amigo, ha? Long time no here pala, long time no here, ha? Nongs Meat Shop, ha? Maray na aga tabi sa imo, Kuya Nongs, ha? Sabi ni Dr. Alan, latosunta ka dyan. Baluado kung daga kaan mabalik kong kugaan. Dr. Alan, ang santol baga pag nagabagit ang santol, naghahanap kita kan supisog na katamtaman ang size. Tigahalon ta baga ta. Galing sarang pag nahalon. Problema na ka ng pagluwas. Di ba? Ganyan. Baluado ngayon, abukado. Marinaga, amigo. Ito muna tayo. Mga ikadakol kan kwanta. Sa may sarudang ATM dyan po sa Legazpi, nabiktima ako. 3 days ko po nakuha yung pera. Yan, ha? Iyo mananggat. Morning hen, baka nag-fluctuate sa kuryente kaya delayed sa luwas kan kwarta sa ATM. Pwede. Bantayan kan Comelec sa politiko na sig ang printera sa payout kan tupad tamasaraton sa mata. Good morning, Henry M. Pakigreet po. Happy birthday sa sakuyang tugang na si Randy. Kuya Randy, happy birthday mula po sa iyong magandang kapatid, si Eileen. Yan. Dahil apelyido si Kuya mo, Randy. Dahil mo, Eileen, inapelyido. Good morning, Henry M. Reaction ko lang regarding duman sa ATM. Dapat talaga po pag nag-ATM kita, withdrawal, dapat po ang mga tao nakadistansya. Tapaminsan, pag ako nag-withdraw, ang mga tao nakapilaharan ni Hununo na. Pwede bagang tuumon ang sa imong ATM, kaya ang sa imong PIN, kaya titakupan ko kimaray. Alright. Good morning, Tabi, Mr. Maceda. Pakigreet po sa kuyang neighbor na makusugon ang radyo ngunyan. Neighbor, paloy-loy at tabi ang radyo ta nabubungog kami digdi sa harong. May radyo man kami. DCGB man, kaya lang okay. Di damay na sukataraning. Neighbor, pakusog-kusog ka sa na yata. DCGB man da, tabi. Okay man da siya. Oy, nag-text kayo sa kuya, neighbor mo man sa nain na may radyong makusugon dyan. Ilinga ko good morning, Tabi. Pag nag-ATM kita, siguro doon, nasa tuyang ATM. May mga machine baga na kuhan. May mga machine baga. Ano nga nang meaning kang ATM? Automated Teller Machine. ATM. Kaya, sabi kang nadangugo, pag sinabi niyang ATM machine, redundant nga dapat nga ATM. Yan, di ba? Sandali lang ha. Happy birthday kay Dr. Alan Lucania sa aga. Ay wow, may nag-text. Dr. Alan, advance happy birthday. Grabe po, painik ang Lunes na may nagte-text ako. Na nagigreet sa mga kay Dr. Alan Lucania. So, Dr. Alan, sa aga na tabi palang birthday mo. 19 sa aga yun na 19 sa aga. Happy birthday, Dr. Alan Lucania. Mabuhay ka. Enjoy. Sabi ni Joker, ang ATM ngaya, ang gusto sabihin kan, automatic transfer kimisis. The best. Yun man ang automatic transfer kimisis. ATM. Yeah. Yun man ang bako automatic tao kimisis.
Kani ba baga, dahil dahil ba bagang ATM, ang sweldo na kasubre sa na baga dyan? Naka-ATM baga ang pag-abot sarong. Automatic, tao kimisis. Pag dahil ka tao, problema na abuton mo. Sa Padang, good morning. Digdi sa Padang, suginibong tulay, suginibong tulay, nata, nata daw may hump. That will always reminds us. Sa Padang Daaso, ginibong tulay, nata daw may hump. Nata man nga. It's still the same. Di na kaya ako nagkaagay dyan And now, Automatic transfer kimisis pala ng ATM. Nata daw may hump yan, na ginibong tulay sa... Di pa man tapos yan ang tulay sa Padang. Diba? At the moment, good morning, happy birthday kay Dr. Alan. Sabi ni Dr. Chris Gianan. O, Dr. Alan, sabi ni Dr. Chris, happy birthday databi sa imo. Enjoy your birthday. Dr. Alan Lucanyas. Bihon sana Junior, the best bagadi. Asira mo ng bihon talaga. Happy birthday. Ano ito? Sinugpunan niyang padiday patapos. So sa Padang. Ano ba yan? At akaloy daw magkatarapos ka na tulay na sa Padang. Adi ko masabutan. Tapos na nga na isuduman sa may susainutan bagalidong area ito. Uyan sa Padang kahaloy matapos. Dahil ko harapan ko nata yan. Grabe ng inconvenience sa tuya tabi na mga kababayan dyan. Ay nako. O bueno, ang mga bareta masunod na. Ay sandali, baka may nawalat kitang greetings. 1 minuto bago mag-alas 6 nin aga. You're growing older now. You're growing older now. Happy birthday to you. Madali lang, bossing. Mga bossing, mga morning heriters. touch your breath. Ilingon tayo, naku, dakulo na o. I hope you'll have many more. Ed Esquejo, Marinaaga, birthday po ni Brother Bert Nunez ngunyan. Oy, Memories Bert Nunez, happy birthday daw sa imo. Amigong Bert Nunez, happy birthday. Yet your image is still the same. Kumusta ka na tabi, amigo? Happy birthday. Emelina Ludana, good morning from Bagong Bayan, Daragalbay. Lydia Bisonia, good morning. Fe Ordoha Mendoza, Diyos mayad na aga po from Pangasinan. Romy Maceda, good morning tabi. Primo, gabos na Maceda, obviously primon ko. Pati nga ni si Dr. Masida, primo ko ito. Maski ay lang ang diferensya aming dawa. Ay, siya ay, ako, I. Igo nga ni Kimasayda, primo pa yan. Good morning. Homer Lola, good morning. Militred, good morning. Benamin Hili, pakigrit databi from Benji Dapugi. Ma'am Amada Esplana, Rachel Capili Asejo, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, and Cora Rialubit, and sa gabos na empleyado kan City Treasurer's Office. Good morning kay Rolly Alvarado. Maray na aga po sa inyo amin. Okay na ba? Hindi na magbareta. Baka may nawalat pa kita. Happy birthday I hope kay Lola Lil Año Nuevo. More birthdays to come and blessings. fades, but memories remain. Inarali na nga ni sa mga harang indata baruga pakagibo. Send daw inio. Ay, isutulay na. And yet you Tamang singil advocacy igwa po kaya na tamang proseso para sa mga driver na ipigreklamo ninda. It's Diyan sa franchising igwa po diyan na form para formal complaint. Kaso po, ang ibang nagreklamo dahil man hindi pigdiretso ang pagreklamo kaya paano yan magkasarampulan ng mga driver. Before inserting ATM card, press cancel 2 times. Okay. Dirimati kon cancel. Ang mga balita susunod. Makalipas lang kan mga patalastan. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi.
ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:04 po. Oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta sa lado lokal, oath-taking ceremony ni Dr. Fulbert Heliego. Gigibuhon ngunyan na aldaw sa Metro Manila. Asin matukaw siya bilang hepe kan Malinaw Treatment Rehabilitation Center. Widening kantulay sa San Francisco, Ginobatan, Albay. Nagiging peligroso ng marahay sa mga motorista sigon kay Councilor Bob Banyaga. Sa lado nasyonal, nakauli na sa nasyon 21 marinong Pilipino na naligtas gikan sa pambubumbakan Houthi rebel sa Red Sea. COMELEC nangapudan sa publiko nabantayan ang mga kandidatong nagigibon in premature campaigning. National Privacy Commission nagpatanid sa mga nag-flex ng circumcision o pagtatak sa social media sa ibang nasyon pag-atake kan mga Houthi rebel sa mga commercial vessels pinaghaditan sigon sa European Union. Business News, pagbagsak kan balor kan piso kontra dolyar, piglaoman kan Bangko Sentral ng Pilipinas na makakabangon man girara. Health News, mga paagi para mapreventaran ang pneumonia, ipinaglatag kan World Health Organization. Detalyes mga tugang kan mga bareta, gigibuhon ngunya na aldaw ang oath-taking ceremony. Pagsumpa sa iyang pwesto bilang pamayo kan Malinaw Treatment Rehabilitation Center si Dr. Fulbert Heliego. Si Heliego ang pamayo kan City Office sa siyudad ni Legazpi
Nainot nang nagserbi na haloy na panahon, alagan nagdesisyon na mag-transfer kan sa iyang serbisyo sa Malinao Treatment and Rehabilitation Center as in enot ng ma-resign bilang pamayo kang City Health Office. Mantangan sinabi ng posisyon bakante sa ngunyan. Sa entrevista kang DCGB News kay Heliego, sa iyang sinabi na mas papakusugon niya ang tabang na may tatao sa mga tawong na imbelto sa illegal na droga, ma-overcome ang sendang addiction, makabalik sa normal na buhay, at matamangan ang mga lokal na gobyerno sa pagikan livelihood programs. Ang MTRC o Malinao Treatment and Rehabilitation Center sarong residential facility na nagkataonin bulong tabang as ang rehabilitasyon sa mga person who use drugs o PWD para maging drug-free as in makabalik sa normal na buhay. Katakod kayo ni sinabi ng opisyal na kaipuhan mas pakusugon pa ang mental health program kan Department of Health sa tabang kan rehabilitation centers as in man kan lokal na gobyerno sa probinsya kan Albay. Mientras tanto, nagtutubod si Heliego na sa paagi kan sa iyang innovative plans asin sa tabang kan mga staff kang MTRC mas mapapakusog asin mapapakarahay pan serbisyo kan nasabing rehabilitation center sa probinsya kan Albay. Igigibong widening sa San Francisco Bridge sa Travesía Ginubatan Albay pwedeng magkausanin aksidente dahilan tawarang nakalaag na warning devices. Inan sinabi ni Councilor Babanyaga, Chairman kan Committee on Environment and Public Utilities kan Sangguniang Bayan kan Ginubatan Albay. Sa entrevista kan DCGB News kay Councilor Banyaga, sinabi kay ni nahaloy na ang nasabing proyekto asin maabot na haputon kan Sangguniang Bayan kan Ginubatan sa Department of Public Works and Highways o DPWH kung sisa ang kontraktor o ahensyang nagpapatrabaho sa nasabing tulay. Dahil ang tawinalat sa naini asin daima raman kung initapos na o daipa. Kinahaditan kan konsyal ang aksidente na pwedeng kausa kay ni lalo na kung madiklom dahil ang tawara nin mga warning devices na nakalaag digdi. Pahagal po kita ng tabang kan sa DPWH na detaran po si po ang kontraktor kaya na dapat siya may mga warning device sa approach. Kaya dapat ko niya di mag-inquire kita duman sa region kung bako dito sa district kung si talaga ang kontraktor kan. Tangan yung magkawin sila immediate na warning devices kaya na yung pagdigi po dyan sa San Francisco Travesía. Mientras tanto, nakipag-ulay man o sa pagkipag-ulay kan DCGB News ka Engineer Richard Moit kan Planning Division kan DPWH 3rd Engineering District. Sinabi kay ni dabako man sa enda na sabing proyekto. Mantang hingawaon man kan DCGB na makuha panlado kan DPWH Region 5 manungod sa nasabing isyo. Saro tabi na most wanted person sa Rehiyon Bicol na nagtago nin 20 taon sa batas dahilan sa kasong panlulupig. Iyo ang nadakop sa pinagsarong persa kang Police Regional Office 5 as in Police Regional Office 4 o PRO 4 kanakalis na aldaw sa Barangay Poblasyon, Claveria, Masbate. Basado sa informasyon ipinaluwas kan PNP Bicol ang nasabing akusado ang pigmidbid bilang alias Leo asin ini na aresto sa pagserbi kan mandamiento de aresto na inisyo kang Regional Trial Court 4th Judicial Region Branch 47 sa Rosario, Batangas kan Hulyo 9, 2004. Sa ngunyan, nasa kustodya kan Claveria Municipal Police Station na sabing suspitsado para sa magkanigong disposisyon. Tulong grupo politikal sa Sangguniang Panlalawigan mahigpit ang barantayan. Al Armario sa report. Mahigpit ko niyan ang barantayan ka nagkatulong grupo politikal sa Sangguniang Panlalawigan kan Albay. Ini ang nanonotaran sa dalagan kan sesyon regular na dahil basta-basta nakakalusot ang mga resolusyon asin ordinansa na pigbubusol kung si man na board member kasabay na ang mga appointment man ng ibang department head na pigahagad man kan gobernador. Tulong grupo politikal ang nagbabarantayan. Enot, ang mga identified sa kampo kan Lagman, ang mga kasurog ni Gobernador Attorney Rex Lagman. Pandua ang grupo na nasa majority na identified man sa kampo kan Salceda o kay Congressman Joey Salceda.
Ana pantulo ang nagkapiraman na identified sa kampo kan Rosal kay dating Gobernador Noel Rosal. Magpoon sa issue kan appointment, ordinansa sin resolusyon, maigpit mo niyan ang barantayan kan tulong grupo politikal sa sanggunian panlalawigan. Alarmario, DCTV. Libreng karaunan nin pinangat sa Kamaligalbay mangyayari sa Biyernes. Jimmy, nasalita sa report. Nakipagkooperar ang gabos na mga paraluto nin pinangat digdi sa Banuan kan Kamalig sa pinagigibong selebrasyon ngunyan kan pinangat festival kung saan sigun kay Tourism Officer Jed Villanueva ngunyan na Biyernes naka-schedule an straight line pinangat kung saan nakalatag ang mga lutong pinangat, maharang, manatok, masiram sa mga papag-ini ibuburugtak sa mga gilid nin tinampo digdi sa sentro kan Kamalig gulping pinangat ini libreng ipapakaon so iba libre na magbitbit kung saan parte kan pinangat festival ini an highlight na patanaon nin libre an mga nasa mga auto arin mga asin ining mga nagbibirisita digdi sa Banuan kan Kamalig mga nagmumotor sa bagay dahil ki estudyante ko niyan pwede maghapit digdi asin tumindog digdi sa gilid asin kumua in pinangat asin kung matatandaan an pinangat igwa ininin kasabay na tinapay gabos na linoto dadarahon ini digdi sa Biyernes na hapon libre ini na ilalatag sa mga papag sa gilid nin highway ampangan kan munisipyo so gusto magkaon pwede magkaon so gusto magdara pwede magdara lalo na kunday kayang ubuson an nakalatag na pinangat an kapartner kay ni nasabi ko ng tinapay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGV News. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta maabot sa 700,000 pesos na kantidad nin shabu na kumpiskar hali sa tulong suspitsado na dagpusher kasuhapon sa syudad nin Tabaco. Report kay Joe Marbier. Poco más o menos 100 gramos nin shabu na may kantidad nin almost 700,000 pesos ang nakumpiskar kan mga autoridad hali sa tulong suspitsadong drug pusher digdi sa syudad kan Tabaco kasuod mang hapon. Ini matapos na maglansar nin bypass operation ang Tabaco PNP kontra sa mga suspect digdi sa barangay San Roque kan Tabaco City. Nasinda alias Brad, 37 anyos, soltero, residente kan Puro 4 Barangay San Roque, kan Tabaco. Dick, 45 years old, soltero pero may live-in partner, residente man kan kaparehong lugar. Asin sarong misis na 40 anyos na residente kan Barangay Sugod, kan Bakakay Albay. Sa ginibong bypass operation digdi sa Puro 4 Phase 2 Barangay San Roque, Tabaco City, tulos na kari paro ang mga suspect na ang katransaksyon ninda saro pala na pulis kan Tabaco asin nagpabakal sinda nin sarong sa siya kang pinagtutuburan na shabu digdi sa ipinao na persona kan Tabaco PNP sa kantidad na sobra sa 2,000 pesos. Alagad kan takmao na kan mga otoridad ang tulong suspitsado sa pagrekisa sa sainda, nakuha pa sa sainda ang apuerka itong shabu na subject kan transaksyon, nakakuha pa nin bali 23 na sachet kang pinagtutubo na shabu na may total na sobra sa 100 na gramo ang naunambita na illegal na droga asin pigkakarkulong nagkakantidad nin maabot sa 700,000 pesos.
matapos na matakmaan tulong ini, ipinagpreparar tulos kan tabako PNP ang kasong pagbayular sa Section 5 as in 11 kan Artikulo 2 kan Republic Act 19165 o ang pagtatago as in pagpapabakal kan illegal na droga. Yan ang report. Yomar Bien, DCGB. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa Lado Local Land Transportation Office sa Bicol. Pigta-target ang 1.3 billion pesos na revenue collection ngunyan na taon. Joshua Bino sa detalye. Target po niyan kan Land Transportation Office o LTO Regional Office 5 ang 1.3 bilyones pesos na revenue collection ngunyan na taon 2024. Ini ang tigihinguwa ka na sabing ahensya susog sa pahayag ni LTO Bicol Regional Director Francisco Ranches Jr. Ang nasabing kantidad ito ang 40.40% ang inilangkaw kumpara kan target kan taon. Sigun kay Ranches, kumpiyansa siyang kaya ining maabot kan sa handang opisina. Dahilan ta nanotaran, poon ka nakaading mga taon ang paglangkaw sa handang revenue collection. Kanakaading 2021, puminakot ang handang collection sa 765 million. Ang 2022, luminangkaw ini sa 804 million. Nakaaging taong 2023, puminakol naman ini sa 922 million pesos. Kung kaya ngunyan, si Kaliguro ni ang epektibo asin tamang koleksyon sa sandang mga kliyente, siring sa mga nagpoproseso kan sa indang lisensya asin rehistro ng behikulo. Dagdag na barata, Joshua Bino. Ang mga baretang iba pa masunod, magalipas lang kan mga patalastas. Digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad. Basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Have you thought about where you want to go to college? Not really. I'm still exploring my options. Any suggestions? Well, DWCL offers a wide range of opportunities to really dive into what you love. Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher education institution that guarantees you that you will receive the necessary support and direction to navigate your career path. DWCL fosters 21st century competencies such as critical thinking, Communication and collaboration, creativity, and character. preparing you for the complexities of the 21st century. Wow, that sounds incredible. What about the community? Our school community offers opportunities for you to pursue a career marked with values of excellence, Professionalism, Service. Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact us at telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or at mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now and embark in a journey of success. Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. GB News Express. GB News Express. Baretang yan mga tugang sa Lado Nasyonal, nagabot na po sa nasyon ang 21 tripulanting Pinoy na nakaligtas gikan sa pambubumbas kan Houthi rebels na pinaglunadan na MV Tutor vessel sa Red Sea, lunad sa Gulf Air Flight GF-154 gikan sa Manama, Bahrain. Ang 21 tripulante asin naglanding sa nasyon bandang alas 11 GIS kasodma. Mainit na sindang inako o sinabat kan Department of Migrant Workers of DMW sa panginginot ni DMW Secretary Hans Leo Kakdak kaibahan ang mga Overseas Workers Welfare Administration o OWA personnel. Inot nang sinabat kan mga tauhan gikan sa embahada kan Pilipinas ang mga seafarers sa pantalan kan Manama sa Bahrain matapos may ligtas sa nangyaring insidente kung sa insinday hinatod kan barko kan US Navy. Katakod ka ini mas pinakusog pa kan DMW asin gobyerno ang paghahanap sa upang nawawara na seafarers. Siniguro po kan Department of Migrant Workers na mariresibi kada crew kan MV Tutor antig 330,000 pesos hali sa gobyerno. Sigon sa DMW, 150,000 digdi. Ang hali sa liderato kan Kamara, 50,000 pesos hali sa DMW asin 10,000 pesos gikan sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Matauman ang DSWD nin 20,000 pesos kada seafarers bago naguli sa Pilipinas. Mantang 21 marinong Pilipino makaresibi sinda nin tig 30 pesos o 30,000 pesos. Nangapudan ang Commission on Elections o COMELEC sa publiko nabantayan ang mga politiko na nagupo ng magpadalagan in mga political advertisements of premature campaigning maski dai pa nagpuon ang campaign period sa Mayo 2025 national and local elections. Sa giraray natin ang manindon kan COMELEC o ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang sa indang pagbabawal sa sistema nin kampanya. Piglinaw kainin na mandato sa nakan komisyon na ipautob ang lay. Ini matapos magtrayumpo na ipautob kan poll body ang premature electioneering prohibition kan barangay asin sangguni ang kabataan election sa 2023. Ipinaluwas si Garcia ang pahayag kan mariparo niya kung paano nagpuon ang pagpaluwas din mga advertisement kan nagkapirang politiko sa television asin social media. Kaibahan na anigwang mga political advertisement iyosinda Senador Amy Marcos, Francis Tolentino, mantang Senador Bongo, dati nang may nagkapirang tarpulin na nakapaskil sa bilog na nasyon.
Dai papatulan kan Armed Forces of the Philippines ang kautikan kan China na nagkaigwanin banggaan sa pagultanan kan barko kan Pilipinas asin China sa West Philippine Sea. Ini ang pahayag ni AFP Public Affairs Office Chief Colonel Cerces Trinidad. May kinaraman sa report kan Chinese Coast Guard o CCG na binangga kan resupply vessel kan Pilipinas ang sa indang barko sa bisinidad kan Ayungin Shoal. Maski daipig detalye ang ginibong legal humanitarian rotation as in resupply mission sa Ayungin Shoal, sinabi ni Trinidad na ang panginot na isyu digdi iyon illegal na presensya as in ang pag-aksyon kan China sa laog kan exclusive economic zone kan Pilipinas. Tinawanin doon niyan na ang padagos na agresibong lakdang kang CCG sa West Philippine Sea nagpapaitaas kan tensyon apisar kan mga agyat na inotang tilawanin doon kan AFP na diretso kan Pilipinas sa Ayungin Shoal asin padagos na sisimbagan ang pangangaipo kan mga soldado sa nakadestino sa BRP Sierra Madre. Dakula ang magiging negatibong epekto sa imahen kan China sa international community ang gigibo na pagigpit sa West Philippine Sea sa pagikan pagdakop sa mga pigasabing trespassers na sa indang pigaklamar na teritoryo. Ini pinahayag ka sa bagong Pilipinas public briefing ni political analyst as in director kan Local Government Development Institute Dr. Froilan Calilong matapos maging epektibo kan Hunyo 15 ang patakaran kan China na nagdidakop sa Sisayman na dayuhan na malaog sa sendang teritoryo sa South China Sea. Sigon kay Kalilong, aanihon kan China ang pagkondenar kan international community sa oras na aristaron asin ikulong ang mga parasira asin mga dayuhan na naglalayag sa sendang pagpigaklamar na kadagatan. Igwang international image na pinagprotehan ang China sa aspeto kan political, military asin economic perspective kaya nagtutubod ining day maabot sa puntong magkukulong ang mga ini in mga madadakop na dayuhan sa South China Sea. Nagtutubod ang political analyst ng bagong patakran na ini kan China parte kan sa indang gray zone tactics dahil daiman ini nakaangkla sa maski ano man na international agreement o ano man na dokumento asin parte ini kan harassment kan China sa haluin ng piggibo. Tinawanin doon ni Kalilong na daing illegal na jurisdiction ang patakaran na ini kan China asin suhay sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Asin violation man ini sa arbitral rulings na nagpabor sa Pilipinas, siring man ang pagsuhay kaini sa freedom of navigation. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Nangapudan po ang National Privacy Commission o NPC sa publiko na iwasan ang pag-share social media kan mga retrato asin video kan mga minor de edad na nagpapatatak o circumcise. Ini matapos makaabot sa indang kaanaman na sarong video ang naglakop social media na nagpapahiling kang pagtatak nin sarong aki. Hinagad ka ini sa mga namanwa na iwasan ang pag-share kan arog ka ining sensitibong content lalo na kapag ini kinaimbeltuhan kan mga minor de edad dahil pigbabantad sinda sa potential na cyberbullying asin nagbabayular sa sendang privacy asin dignidad. Dagdag pa kaini da bako sa nasuhay sa privacy rights ang mga aki. Bako autorisadong pag-share kan video ninda o picture kundi pwede ining makaapekto sa sendang psychological asin social condition. Nangapudan man ang ahensya na yung kaso makahiling ninsiring na online tools i-report sa platform administrator. Nangapudan man ini sa mga healthcare providers na pagirumdumon ang mga magurang asin guardians sa importansya kan responsabling paggamit nin social media. Iba pang mga bareta sa GB News Express. Kalipas lang po kainin oras sa Pilipinas, alas 6:30 na. GB News Express. GB News Express. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat at sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Pinatanidan mga tugang ng European Union Foreign Policy Chief Joseph Borrell ang Houthi militia sa pagigibo kaining pag-atake sa mga commercial vessels sa kadagatan kan Yemen. Sinabi kaini na nasabing pag-atake nagpapatakot sa freedom of navigation sa Red Sea. Siniguro niya na magigibo nin pagi ang EU military operations sa Red Sea, Indian Ocean asin Gulf para mamantener na ligtas sa paglalayag sa mga international waters. Inotang sinabi kan Houthis na nasabing pag-atake bilang pagbalos man sa mga Palestino sa Gaza. Business News. Business News. Nagdalaom ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na magkakabawi ang trokes kan piso kontra dolyar kan Amerika. Ini matapos po kan Mayo uminabot sa 58 pesos ka ang trokes kan sarong US dollar. Sa iyang ipinahayag, sinabi ni BSP Senior Assistant Governor Iluminada Sikat na nagkakaigwasanin market sentiments na nakapalaman sa US Federal Reserve. Dakula kaya ang influensya kan supply kan demand kan foreign exchange sigon pa sa opisyal. Sinabi ni Sikat na konsideradong paramihan trust na sana ang pagluya kan balor kan piso kontra dolyar. Health News, mga tugang kasabay sa News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Hindi ang pneumonia, yun sarong pinakadakulang kausan ng kagadanon sa mga kakian sigon sa mga health experts sa kinawan. Sigon sa World Health Organization o WHO, ang pneumonia sarong forma ng acute respiratory infection na nakaka-apekto sa baga o lungs na kausan ng virus, bacteria o fungi. Alagad sinabi ka mga eksperto sa salud na may good news dahil ang pneumonia napepreventaran. Ini sa pagigan pagbawa sa exposure o pagbantad sa indoor air pollution, sufficienteng nutrisyon, immunisasyon, iwasan ng pagsigarilyo, harani sa mga aki, asin pagkasugon ang housing conditions. Health News Pal News Base, Mardela, Jai Niba.
Thank you paring Mars sa Health News. Mientras tanto, aramon ta daw ang latest sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa DOST Pag-asa, kasabay po si Ariel Samodio. Sir Ariel, good morning. Go ahead. Maray na alam po. Tapos ito yung weather update po dyan na Aldaw din Marte. Southwest monsoon ang nakaka-apekto sa western sections sa Southern Luzon at Visaya. Bagi mapanganuron sa tutsa mapanganuron na kalangitan na may pulong-pulong pag-uran o pagiginat pagdagudol at mamamatian man sa Kamigulan. Maluya sa tutsa moderatong doros na halin sa sur at mamamatian na may banayan sa tutsa moderatong pagkalon at karasakan. Dating agwat ng temperatura sa maghapon, 125 hanggang 33 at taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 19 din aga, basol no pa alas 13 din hapon. Kaliligid sa DOST Pag-asa, Ariel Samodio. Salamat po sa report. Hali dyan sa DOST Pag-asa. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Siring man po ang Mega Force Patrol sa panginot ni Jimmy Nasalita. Asin po mga tugang Jenny Balyaran kasabay si Shara May Leron. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. Ang Chicken McDo Meal, 99 pesos na lang. Mabusugera, Chicken McDo pa. Much malaki, much juicier, much crispier, much sulit talaga. Versus previous recipe and price. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Mabusugera. Chicken McDo, mushroom pepper steak, and cheeseburger meals now at 99. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2024 to 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Pilit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pilit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pilit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pilit na, ilabas mo. San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Baretang kulalapnit! Pangit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini sa morning hearing. Ang balitang ito ay masama, huwag pong gagayahin. Para po naman sa mga kwa natin ha, mga kababayan natin. Ang balitang ito ay masama, huwag tularan.
Saro na ang mga tugang na barangay official, Salbatana. Broken hearted. Kapagal man talaga na medyo broken heart ka. Ade, ang mga pick-upod na pusong sawi. Bato-bato sa langit, ang tamaan po, huwag magagalit. Konsuelo lang ini. Digdi po mga tugang sa morning hearing. Joshua, ano nangyari? Kabin, Joshua. Ano da? Good morning. Good morning sa mga paraan tamay. Oha. Inside daw ini. Nasarong opisyal sa barangay. Broken hearted na. Broken wallet pa. Kawasa dinulagan kan sa iyang kulasisi. Ang problema, dakula na palan ang nagagastos ni opisyal. Ang tigo-huna niyang baby girl. Ito palan, matinding scammer. Nakakasuriaw man ko ta daa sa gayon. Ugaring, may pagkaikos. Matindi. Ang tigtatabag, kwarta. Grabing tabag yan. Grabe. Magayon. Asin magayunon talaga. Opo. Aram mo, yan nasasalaan iba. Natabay ito magaparagasto sang kwarta. Naman kayo po na magaparagasto ka. At ang todo nila, sulaminting gasto man sa mga araw kan, pagkaon. Makaon ka. Hindi magparataong kwarta. Ano tamang magtaw kang kwarta? Di ba? Ang gasto mo sa nakan pag makaon ka mo. Di ba? Tama, Joshua? Buda pag may lakawon ka mo. Bako. Tun kaya nagaparataong kwarta, tuitionan, gigibuang ki boarding house, natamaga para gigibo kakaan. Kung mag-request kaya, di nakabaon ka sa kwarta, pag mag-request tayo mo, nantig pasensya na dahil kung kwarta. Kung gusto mo ining relasyon na pagpadagos, di ka mag-asa sa kong kwarta. di pasabot. Kung talagang gusto mo ako, di arag sa nakay ng paitang dua. Di pasabot. Di pasabot kimaray. Wala nga niya akong pamasahe, delayed nga sa abot ng kalabans ko. Aday, alat-alato na, maabot ito. Alat-alaton mo nantig, maabot ito. Di pa nga nagabot nga sa padara ni mama na kwarta. Aday, ka ba? Mga sagay, guwa na yan. Ako na tao kang tao, ano ka? Iwaga. Basta ang gasto ka, limitado sa na dapat. Kaon. Nagkaon ka mo. May pigduman ka mo. Nagdumang ka mo sa sarong tut na lugar. Iwan sa nang gasto. Patricycleon mo. Kunay mo kayang pasabayon sa auto mo. Tabag ka sa auto mo, bako tinted na maray. O baka kung ano ini, baka kung sumutor mo, ang mariparo kang mareta, kulang helmet. Luyaon man na. Dalaw kung bensido kaan. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Ulukan lamang siya ni Dr. Anan Lucanyas. Nadamay na naman. Pagkaray nga, eleksyon ang taga-kidugo. Ano, si Dr. Chris Giana, di man kan mauyon. Iyo. Di ba? Aram ang patama-tama. Ano man mauyon? That's ko. Dati sa nang kurtahan, dapat, anapon kan, voluntary basis. Correct. Di ba?
Maluyaon ka boy. Maluha si opisyal. Kawasa, magparapapatol-patol, sa dapat patulan. Ata na nga ni. Magparaguro gasto, sa dapat gastuhan. Ngunyan ilinga. Nag-goodbye. Ang problema, dahil lamang nakakugos maski hapros. Kuning malumbay, makawili-wili. Ulit ta boy. Kuning malumbay, makawili-wili. Garibitin man kayang pakakanta mo, amigo. Ulit na daw. Natatagaribitin niya. Ulitan mo. Kuning malumbay, makawili-wili. Di pa gayon. Awin na. Na-scam si Busing. Na-scam palan. Bate. Bate da palang bite. Dakula na ang may palawas na puhunan. Siyempre man talaga. Kan tinauan daanin, duro da ko lang kantidad si baby girl. Duro di malasman si opisyal. Ta kinaagahan, dahil na lamang sa iya nagpasilag. Ta na nga ni, baya, paano kan? Pipag gana sa kwarta, iya may kasabit na dyan. Dahil siya nang garusto. Maluyaon. Nakulangan? Parigya daw yan. Sarawati. Malumbay, makawili-wili. Awinda. Kaya ang leksyon, mag-ingat. Maloyang niya si boy. Deng ROI. Latusunta ka dyan pa din, Chris. Deng nga yung return on investment. Well, nag-invest na, warang return. Lugi. Ano man, lugi ka talaga. Maski din ka mag-arabot, maski tumapos ka ki-doctorate degree sa business administration, lugi ka. Diba? Kaya ang leksyon, mag-ingat sa mga magagayon na mapagkunwari. Una mo, tunay na pag-ibig. Ito talaan, matinding kabig. Kuning malumbay, makawili-wili. Pag kinantahan ka kimalumbay, makawili-wili talaga. Bago na problema mo yan. Di malas na. Di malas. Maloya, ipinangaki ba na may pagkadimalas? Joshua, Desigibing. Pangyayari sa maabaka. Baretang kulalapnit. Baretang kulalapnit. Kaya na nga na isupindotong kong stinger di. Kulugod na ko sa pindoton ko. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Maloyan tirada boy. Nasinta kita, di ka kumikibo. Akala mo yata ako'y nagbibiro. Kasi ko ang langit, pati ng kandoro. Pag di kita mahal, puputok ang puso. Maulok. Awinda. Uy, sandali. Happy birthday muna kay Efren Bas and happy 4th birthday to my nephew Charles Ethan Cañeta. More birthdays to celebrate and God bless. Yan. Alright. Mautak si baby girl, ang puhunan ang ganda pero ang target supirak lang kan barangay official. Kawawa. Iyo baga. Pwede man maski bako tinted maray pahig down sa nasa likod safe na saro man iniman na. Saro man iniman. Gawin mga style nindo gawin mga technique nindo na pahig down mo sa likod para na timingan ka baga. Taga. Man si Mrs. mo lampasan mo. Pwede sa bagay, pwede mo nalampasan mo. Ano, kung tanim ako, pinik up. Ay, sorry, agubleta ka na riparo. Yaong ka pala. Pagkalampas ka na auto, mapunang ka ni Mrs. mo.
Agom, ano trema ko na iling? Ito ko pinasakay bata may niton. Ay sorry agom dalampasan ta ka. Seng ka? Ano di sa may kuan ay na bata may dumanon ako. Mag-tricycle ka na sana mo natapan okay ni. Naghidala ko ta may mga meeting pa ako ngunyan. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang na darakan sobrang maginom, inala ko pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago, asin tanganing mo agmang atay, kay po na sabayan ng protection liver aid silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule para salud asin protection kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa oral daw na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugol o mabawasan ng danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag ka ini. May bisyo man o wara. Mahilig uminom o dai, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule. Arual daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule mabakal sa mga panginot na butika o drugstores nationwide. Ano na boy? O bueno, sandali lang, 7 minutos na lang mga tugang, alas 7 na po din aga. Didi po sa satuya na programa, good morning tabi sa mga taga, madalang ha. Ano ito? Good morning kay King Reginaldo at saka kay Rochabel Balbin. Yan. Good morning Tabi Chapuring Almilia at saka happy okay na to, nabasa ko na to. Okay, bueno. Ang theme song ngaya kaiyan, ang kawawang cowboy. Di lamang nakahimas kimanok na pula. Ang kawawang cowboy. May baril walang pera. Ano ito? May baril walang bala, may bulsa wala namang pera. Ni man amiga ko mong to me next man na. Grabe talaga nga experience siya, sabi kan sa kuyang amiga. Buti di kita noon nakilala. Oo nga. Okay, o di daw kita sa ano nga ni ano sa topic ko ngunya na na wala lugod sa kuyang pig ito. Wala lugod sa kuyang pighanda na topic ngunya na aldaw di po sa tuyang programa kan istorya ni Diyos bang ini latuson ko ini na. O ngunya na aldaw magtitiripon mga tugang aniba-ibang mga stakeholders, aniba-ibang mga miyembro tabi kan aleko na konsumidores kan aleko. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. May tiripon ngunya na aga aniba-ibang mga miyembros kan mga konsumidores kan aleko. Ano? Diyan tabi sa El Palacio. Anong aran nga ni kayan? Basta diyan sa may gilid kan Albay Cathedral, anong pag-iristoryahan? Anong pag-urunan? Magitiripon ngo niya na naibibang grupo para mga tugang pag-iristoryahan ang tungkol tabi sa Albay Electric Cooperative. Anong pag-iristoryahan? Number 1 na tema, tabi, ngunya na walat ng una gari tama ba? Alat ng una baka ako sunasala kasuapon ito kaya daw ako kayang pangyari Kasuapon na BP pangyayari kaya daw padi yung mananggad o yung ano sa nagkatender ka ba ni kasapon? Ay napangyari palan, kaso hapon ginibo diyan sa kuan, ginibo sa pagunaw palibasa holiday kaso hapon Holiday kaso hapon. Hello, good morning. Nailing muna amigo. Palibasa pagunaw ko sa hapon holiday kaya
sala asukan ko sala aso naka-note ko digdi pangyari. Iyon ang gagdanta mo kang... Ngunyan pala na aga, maduman... Ano? Gagdanta mo kang huwag lang malumbay. Iyon ang yan, makuha mo. Bata ka. Pag ginaganda ka na, huwag mong silong. Ipasumada tanaw kay Jasmine, nabaluloy, pangyari. Pag-unang ko talaga, kasi ngunyan aldaw. Sala, so note ko digis sa kuyang, kaya ba pag-alon talaga, dapat pala, pigakuan ko. Pig, ano yun yan? Pig, may nagre-remind sa kuya Sige. Tama na tumigo na dahil na siya, nakalibre siya sa tentasyon. Sarok ka man yan. Jasmine, isumada mo daw ang nangyari kasapon. O sige, Migo, salamat Hi si Jasmine. Pag isumadahan daw sa nangyari kasahapon, kaya daw, sala so paka-note ko digdi Bata, nag-reading nga na ako ngunyan, tamado man ako sa El Palacio. 9 o'clock, yaw na ako sa El Palacio. Pag 11, pasiring kami ni Boy sa Pili, Camarines Sur. May surat sa muya so DepEd, mga tugang na may convergence da duman sa iba-ibang stakeholders para sa recognition kan nagdataonin suporta sa Brigada Eskwela gigibon duman sa La Puerte, Camarines Sur. Kaya subinulog ako ngunyan Jun ki Pulo Barong. Yun ang schedule ko ngunyan na aga, 9 o'clock, chance duman sa El Palacio. Mga 11 o'clock, mahali kami ni Boy, pasiring kami sa Pili. Kaya dyan na hapon, si Diyos mangunan mga programang alas 3. Salbata na. So, istorya ko pala, tapos nakasawapon. Pangyari sa maabaka, lingaw. Hilingan niya kita pa di sa Pili. Iyo pa di, maduman kami mga, kaya ba ako si Boy, maduman kami mga, ako siguro, mga 2 hours, kaya na 2 hours yun na di. Ligaspi to Pili, kaya na 2 oras. Mga 10:30 kami Boy maligay para sigurado, or 11. Kaya dahil mo ako dyan na Malaysian yung kampurmago ko niya na aga. Nagngalas ka, di ba? Nagariman sana ako masisyon sa sangguni ang panlalawigan o panlunsod. Salbata. Salto pa. Storyang may init, kasahapon pala. hirit. Jasmine, ano nangyari kasahapon? Go ahead. Yes. Good morning, VP. At sa tuyang mga paraan tabay. Ako po answer sa mga nag-attend duman sa pagpilipong mga pinaaraman. Sige. Ano ang nangyari kasahapon? Go ahead. Medyo mainit-init, VP, ang naging discussion duman sa El Palacio kasahapon. May pinaaraman dikit sa Albay Power Reform Forum kung saan urging the intervention hali sa local and national government sa nganing marisolbar ining power interaction ngani at ining power crisis na nararanasan kan sa tuyang probinsya. Kung sa hiling kan na mga nag-attender duman na VP, na stagnant na maray sa nangyayari with regards sa crisis na namamati ta may kinaaraman sa kuryente, sa padagos nga ni ang pagpurupalsok digdi sa tuyang probinsya. Warang satisfied ni sa VP duman sa nag-aratinder sa serbisyo kan Aleco, including sa tuyang lokal na gobyerno. Dahil puro sa naururon ang nangyayari, gabot na solusyon, artificial aid solution sana. Pagkatapos maghururon, wala man diraray na nangyayari VP. Pero sa mga naobserbaran ta, itong sarong pag-ururon kan local and national government, wala kitang nahiling duman VP na nag-attender representantes hali sa Aleco. Paano man inda maaraman ang solusyon sa problema kung ni saro sa inda, walang representantes na maampang pag-iguang paghururon. Gabot na kaluwas duman na VP, including duman sa pinakapuon na problema, kan kita Aleco pa, bumalyo sa APEC, sagod ng bumalyo giraray kita dito sa Aleco. Kung saan duman pa sana sa supply chain, sigun kay Engineer Ray Rufin kan AMCO, dapat nakuntak na, bago kita na magpuha si supply hali sa Wesen, o itong inaapod na whole electricity spot market, dapat ang sarong kooperatiba, igwa mo na ki power supply agreement o PSA, which is in irony the VP, wala kita ka ito, diretsyo kita sa emergency power supply agreement, which is nagresulta kita kanday na kinaya
bumalyo kita sa USM o ito na nga ning whole electricity spot market. Dako lang apot sa kung nataan Aleco na konsideradong kooperatiba, wara nga power supply agreement na sigon kay Engineer Ray Rosin kan AMCO, dapat igwa ini nakapalaog baga ini VP sa Republic Act 9136 o su EPIRA na obligasyon of generation companies and energy na magkaiguanin na resource developers to communities boosting energy generating facilities, which is wala kita sa ito VP as in saro pa sa mga napagdiriskasan duman ito nga ning solusyon na naiisip kan na mga nag-attender duman na enot ang pagkakaigwa si System Loss Reduction and Collection Efficiency Improvement Plan. Kung saan sinabi ninda na magkaigwa ki automated meter reading. Kaso, ang pinag-iirisipan duman na VP, kaano kung brownout? Paano mo magkaigwa ki automated meter reading, digital baga ini VP? Dapat, still, i-regulate ninda, pantay man giraray na maski ang konsumidores nakuta na magbayad man giraray kan sa indang mga bill. Nagiging problema, nahihiling kan duman sa mga nag-attender sa El Palacio na maski ang konsumidores nagsasabay naman na VP sa problema kan Aleco, daiman sinda kumbagay guwang negligence sa part kan mga konsumidores. Kung an Aleco, daitig papakaray ang serbisyo. Iyo man, ang konsumidores, nagtultul magbayad. Nagpa-pile up man ang bayadan. Iyan ang mga duman na Magawin man na punto ito Magawin na punto ito. Kung ang Aleco pigpaparatutuyaw ta, kita man na mga konsumidores, ano man na obligasyon ta? Tingali na dumalagang kitultol ang Aleco, sa pagasan din pagbayad din tultol kan sa tuyang electric bills. Opo. Okay. Sisayan mga yaraon tabi duman na mga midbid na mga grupo tabi ano yan. Perang mga oras pero sa nagatindir. Labi kirito VP. Pira? Picture labi 15 gayo dito VP. Pira. 15. 15 mga labi 15. Ano may mga midbid ka naman na personality o may mga midbid naman na mga elected official o bako man? Ang yaong duman na VP, to Presidente kan Albay Chamber of Commerce and Industry, si Ma'am Rosemary Quintorey. Yaon din po si Father Momoy Borromeo. Okay. Engineer Ray kan Lagunoy Albay Golf Alliance. Pati si Engineer Ray Rosin, tapos si Sir Noel Cantal kan AMCO, na iyo ang nag-discuss kan na magiging rehabilitation and solution. Pero wala kita duman VP na nahiling na representantes sa Aleco mismo. Which is pero in irony. Imbitado databe sa Aleco? Yan sana VP. Dapat bagayaon sinda duman VP local and national government. Mas magayon ko kunyaon duman sa Aleco, ano nga ninadagulin daw sa mga reactions kan tao. Pwede. Pero ang hapot, imbitado. Yan Baka sana naman VP. imbitado, di ba? Go ahead, Jasmine. Yan po. Pero pa sa mga nahihiling nila solusyon, ini nga debt settlement plan kung saan ayun na nga ini kung paano daan naglobo to utang niya to sa Tiwi Geothermal Power Plant na dati 4 billion kayo dito VP, naging 9 billion na sa ngunyan. So existing loan yan. So existing loan yan even before pa kang ano yan. Dating Aleco, kapatik sa naglaog sa APEC. Hanggang ngunyan. Pati ining distribution development plan kung saan dapat igwang subtransmission and substation expansion na VP. Tapos dapat nang igwang primary distribution revamp and expansion kung saan
sinabi nga ni Kaini na igwa kitang capacity deficiency. Okay. Okay. Gusto sabihin mo, nag-presenter sin daki mga solusyon para sa Aleco? So itong meeting, itong ororo na ito, tama? Opo. Okay. Ang gusto kong maaraman, kung na-discuss duman, so 500 million pesos na i-download para sa Aleco, napapagihon sa National Electrification Administration, na enot na ipinaggibuhanin paagi ni Congressman Saldico na maitabang sa Aleco kan mga nakaaging aldaw na naisabay sa budget kan sa tuyang gobyerno. Yan na VP na 500 million na subsidy with regards sa rehabilitation. Kaya nag-alataman nga ni na ma-open Dahil duman sa forum. Pero dahil man niya na pag-ururunan VP. Tangaram ko kaya saruan sa mga agenda. Kaya nagka-interest ako na mag-attend. Ngunyan ko ako, naghanda na mag-attender talagang alas 9. Pangyari sa Maabaka. Talagang nag-edad na kita. Di na tukar yan? Di yan na tukar VP. Pero igwasin dang mga pinagsasarabi nga mga numero kung saan ito na nga ni suutan kung pira ang dapat na bultahe na kaipuhan ta. Ang aning marisolveran ining problema ta sa Aleco. As in, sa mga lockdown na dapat niya itong gibuhon, nga ni nang marisolveran nga ni ining problema niya to sa power crisis. Okay. Sige. Opo, ayan ang mga dagdag na impormasyon. Halay sa luwas, Jasmine Baloloy, DCGP. Thank you, Jasmine, sa report. Hali dyan sa luwas. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Maringan ito nagkatindir sa Jasmine Kasuapon Luman. Paguna ko talaga ngunyan ito, napasala ito sa kuyang record. Anyway, mga tugang, sabi nga ni Kang Suinot akong nag-commit na mag-attender ko ta. Pasensya na po mga busing kay Father Mumoy lalo na. O daw si Bapang mga pag-iriba dumanda. Ako talaga, paguna ako ngunyan na Martes. Ay, bugtag ko sa sakuyang record, 18. Mga tugang kaya nga niya ako from Aleco sa El Palacio, dirison akong pili, Camarinesor. Kaswapon palan. Nangyari so pagtripon. Importante ning madangog ta. Morning hirit. Ang mga pwedeng bubuhon kan sa tuyang mga stakeholders para mapakinabangan asin magkasararo na makatabang. Actually, ang pagtripon na ito, ang mahanap po nin solusyon. Ang pagtiripon na ito, ang katuyuhan is makahanap po nin mga solusyon. Asin makatabang sa Aleco kung paano tabayan mapakarhay sa mga maabot na aldaw. Bako na ang pagtiripon na ito yun, maghanap ko problema. Ang pagtiripon na ito is makatabang asin makaisip nin solusyon. Alright, sige, pasensya na. Mga busing, nasala so note ko pag ako ngunyan sa meeting. Kaya ngunyan ako naghanda pa para sa meeting dyan sa pagtiripon na. Salamat kan sa irong pagantabay. Bareta alas 7 susunod na alas 7:10 na oras mga tugang sa bilog na Pilipinas. We got something going on. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado!